Aki nan nos a yega ègt atras di e área di e proyekto unda bo ta yega na e kaya di Rooi Frances. Kinan tin un misa, kinan e tin un kas ku tin nan hardin kinan. E hardin lo bira un apartment complex. Eigenlijk tambe te asta nan kas, mi ta kere nan ta bai tin ku kibra parti di dje. Si ta wòrdu menshoná ku no ta bai eliminá ni un mata protehí, e ora ei bo tin ku tin un inventarisatie di tur e matanan protehí. Esaki ta un ehèmpel di kon ta hopi importante pa inventarisá i pinta riba e mapa e sortonan protehí, manera palisia. Den e huki aki eigenlijk ta planifiká pa pone un un stupi ku un muraya. Esaki ta e kurá di un kas. Kòrda bon, e palisia ta skars, e ta protehí, e ta endémiko, anto nèt akinan ta hopi di nan tin. P'esei ta importante pa pinta e sorto di kònan aki den e mapa di antemano. Si bo si bo ta bin pa rosa, bo ta rosa pa meter kuadrá. Anto bo sa tin hopi palisia den e mondi aki. Dus e respuesta na nos preokupashonnan for di minister ta ku no ta bai mishi ku ningun sorto protehí, ku ta bai preservá e naturalesa aki. Wèl, esei ta un kontradikshon direkto. Anto nos ta pidié pa rektifiká loke e ta bisando, vooral den e momento di inzage y zienswijze, e momento cu publico tin derecho di entrega nan punto di bista. En bes di scucha nos, manera nan ta perfila nan mes di ta habri, transparente, cu nan ta comunica via nan Facebook, no tin yun comunicacion. En bes di esey, nan ta ataca nos. Nan ta bisa cu nos ta ataca, cu nos ta traha haci protestanan. Ki protesta nos a organisa? Nos ta informando pueblo loke ta nan derecho, anto nos ta expresando nos derecho. Ta papia di transparencia. Awor aki e unico cos cu a haci ta e bare minimum, publica un aankondiging cu e documentacion tey ter inzage. Nos a haci inzage di documentacion cu tabata tey, anto tin hopi contradiccionnan interno, tin contradiccionnan cu leynan, tin kontradikshonnan ku tratadonan internashonal i tin kontradikshonnan ku nos sosiedat, entre otro e skol. Akinan tin skol Dornasol. Ta den e mapa ta poni ku e skol lo haña un uitbreiding. Nos a papia ku e skol, nan no a wòrdu informá di esaki. E ta un skol speshal. E directie a firma contra e proyecto. Directie di EPB a firma contra e proyecto. Directie di Colegio Nigel Matthew a firma contra e proyecto. Directie di Sagrado Curason a bisa cu nan ta na capacidad. Nan ta preocupa si bo ta bay bin cu un bario nobo, kico di e muchanan? E muchanan ta bay por haña e atencion cu nan ta merece? Anto, den tur manera, berdaderamente e ta un falta di respet. E no ta aceptabel. Niun di bisiñanan ke a wordo informa cu un apartment complex di por ta te cu seis piso lo wordo traha cu ta wak te den di nan cura. Anto esey no ta ok.